Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sa dino tinagapan nyo, nanang? At dalanapan ko ginatang dita store. Amom ka day, agabrod ka no magayam ni Boyet. Ay nawaw, asino mat tinakangagan nyo iti dayta, nanang? Day tamot ti pagsasaritaan day jay store itay. Ne, adamat kan balay na. Apay nga agsubli pay lang iti abroad. At damot siguro iururnungan na mayat mat nga minti trabaho na ijay abroad. Asino nga iti agnaad dita balay na no agsubli gayam iti abroad? No husto tinangag kaw, agnaad ka no tinubya na di tabalay da. Amangan no plano damatan ti agkasar, isong agabroad manen. Siguro Nagasat launay no asino man day ta anobya na, nanang. Talaga nagasat. Ngamen, responsable alalaki ni Buyay. Nalaing nga agplano, kan amo na nga aramiden dagiti plano na. Sigurado asaan amarigatan ti agbalin nga asawa na. Ay na, dakil mo't gayam ti balay mo, Boyet. Ay nawaw, balay ta ko na maa. No agkasarta, balay mong tumot laang daytaw. Sabagay. Ano sampay laang tag na dito'y asiksika laang. Masapol ng agsubliak iya braw. Tapno maitid ko tarapaap mo ngayong grande akalay sa. Ngunan tapno sa anak matlaang amagastusan iti abang. Naanos mo't kiday lagi ti karuba. Noon aramidan, di makistorya ka katakwada. Makitan to. Ay, gayam. Adda ka di wifi dito'y. Adda wifi lang gaya. Munti ta silpon mo, ta ikonek ka. Kasanungay ti pagbayad ko. Binulan nga adda mabayadan. Saan ka di? Awan pagdanagam ta mangipaw itak taw. Agraman igatang mo iti abas taw. Ay na, agyaman na klaunay, Boyet. Awan anyaman na. Aramidak amin na kabaula. Tapno saan kang agrigan? Ay nawaw, si kamat gayam day ta manong Boyet. Kunaklakit din no nag-flight ka? Hinton lunis pa lang ating kaw. Adda ka di masapol mo? Adala kahit ko akid taon kan ka. No okay lang Anya day jay? No awan tuman aramidam kat mapan ka di tabalay. Tapno adda kasarasarita ni ninya. Ninya gayam tinagan tinobya, manong. Wan, nasayat at tao ni ninya. Nalakalaang kasarsarita. Ay katwa na. Mabalin mo't nga iso ti umay dito'y balay nung makawaya, manong. Okay lang kan ka? Una, basta irana na ti umay no sa anak abise. Ay na, agyaman na unay At least, nalag-anong tirignak. Tamok nga danto kay istoryanan o anak taon. Asino di babaeng agsagsagad iti paraangan ni Boyet, Francia bakay? Ay nawaw, italaang amakitam aya. Hunarot, asino day jaya? Ninya, tinobya ni Manong Boyet. Iso tag caretaker, di balay na? Ay kat balay nan tumatlaangan no agkalaysada. No kasta, saan da pa'y gaya managkalaysa? Makitam dayta, di mo ammo ti mapaspasamak iti aglawlaw mo. Italaang anadlaw mo ti babaeng agnanaag ti tabalay ni Buyet. Ay nawo, nga road. Mabiit man laang, manong. Siya ka dito kasarsarita? Wan, manong. Celso tinagan ko ading. Anya ti masapol mo? Mabaling ka di patulong. Anya dayta? Si kapay lang ko mati mangi pa-refill iti water jug. Naibus nga minan ti kargana.
Saan mat nga rod mainom ti danom iti gripo. Ay nawaw. Day talaga ayam. Muntuyin ta siya ti makamo. Sigurado ka nga okay lang kan ka mano. Oo, nalakalaang day ta. Alaman nga rod, si kapay lang ti mangi paripil para kanyak. At ti pagbayad mo. Areglado. Ano sa mga orayan, Juan? Barang saan apila ijay. Agyaman aklang unay, jakmat ngamin kabailan na bagkatin data. Nadagsan si ka. Kumusta ngay? Nalpas mo't lang ti trabaho yo, anak ko. Ay, saan pa'y nga rod, nanang? Ay nawaw, ti konam kat malpasyo ita. Malpas ko maita, no saan ang naglangan jay talo. Aya, kat ni Celso Gayam. Ay, nawaw, apay, saan pa'y ang nagawid, nanang? Ne, awan pa'y mat. Naa, sa dino nga'y tinapnapananday jay a tao. Apay ngamin adi kay nagkuyog ang nagawid. Kasano ko mga agkuyog kami nga agawid, kat agap apuramot itay na-dismiss kami. Taan pa yan ang nagkape, taadda ka no napatag nga aramidan na dito'y balay. Tagayam, at sa bali ang napanan na. Na, nagturungan na ngay ngatan. Wanaw, napanmanan, iti ayan dagiti gagayam na. Ay, naglukon day siya tao. At dapat mo't nabati ang sandwich. Ibuso mo, tawan mo't lang timangan iti dayta. Napsugak mo tan. Sigurado ka? Juan, aduman nga min timpasangom amakan. Kat simple lang matimparamid mo kanyak. Una, tapno saan mo't anak kababain kan ka. Ayun kaya, adto'y titangdan mo. Ay nako, sa anak mo nga agsingsingir. Awatom kit din. No si ka, oray libre latan. Anya? No kasta agpatulong ka. Oray kape, kan sandwich latan titangdan ko. O sige, sikatin ang ibagay ti dayta. Wan, kabailak atak duran ti imbaga. Sige, agpakadak mo lagan. Tama no simang pwede ni bakit ko. Siguradong agong day dyan no sumangpit. Kat awanak ang makita na iyabanay. Ay, mabiit lang manong. At akadi pa'y masapol mo? Mabalin ang maala ti cellphone number mo, wano Facebook account mo, tapno nalakla ka kaakontaken no kasapulak ti tulong mo. Aywan, mabalin latamag. Ay, nawaw, bigbigatan nga magsarsarita man ang jay dua. Anya nga tati pag-istoryaan da aya. Anya ti sirip-siripam iti tawa, anak ko. Ay kwa, jay manugang yaw kan tinobya ni Manong Buyet, nanang. Ay nawaw. Mayat mo't ngagpaiso ti kakatawaan da. Day tangarod kat nanang, itay mariinga kat agsarsarita dan. Isumat lagayam ang nakasapsapaan na riin ni Celso. Nasingad damat gaya man iti tunggal maysa. Wan nga rod nanang, mano abulan laang sipod nagamamuda ngam kastamot dan. Masapol a paliiwak dagita at tao. Ay wala, narigatan. Nakunayo pa'y nanang. Nakita na tansamutan nila kay mo. Si Marting damutan nga agsarsarita. Ay rumbang laang Imposible mat no saan ang makarik na day ta Celso. Hello, Boyet. Aping itala nga sinong batam di hawag ko niya. Itay pa'y nga awagan ka. Ay na, pasensyakan. Adda ngamin inaramid ko. Awan mo trabaho. Tapos ko mapakakumikumam. Ay, kwa, nagdalusak di taro bayan. Putno ka di pagbagam. Si kakit di mo't. Awan mo't makagapo tapno agulbudakin kanya. O, anya nga kumusta ka di abroad? Makapabanog tagtrabaho. Yung kastamang nagkutiboses mo, ay kung may katipan nagkaw. Bulaan nakman nun. Ang mga nunay buson ti kwartam dita. Ayun, naibusan yung agpaiso. Masapol nga agpawit ka man nun. O sigay, agpaw itak taw, apaman ang maalak ti suldaw. Umawag ak tumanangan ka. Sigay, agpakada ka, tapno makainalak mo tal. Okay, urayik man nun, no kaano nga umawag ka.
Apeng itakalaan. Kwa pasensya kan Aselso, traffic ngamin. Nagananat ka kaday. Amangan ko nang da nakakita si Mrek ka iti daytoy ako tayo. Ada, ngam saan datamat ket di ngam mo. Si Kangay, sigurado ka asaan asimurot ni bakit mo? Ay nawa, siya pa iti ko na. Agan anadak akanayon anya. No api ngamin a hotel ti kayat mo, mabalin met ngamin nga ijay balaylatan. Saan nga rod amabalin akanayunan ta ijay. Amangan lumakita nak ni bakit ko. Sapay agkaruba tayo laang. Itiming mo ngamin Uwanan, ijay balayon to ninton sumarono. Ayun gaya, manong nga oras ti binayada. 12 hours laang ta isumat ti kunam. Sige. Agtugaw ka nga rodan iti abay ka. Mabit lang met agsyawarak paybiin. Saanin akasapulan day ta. Umasitig kakiting. Hay, pila iti paradaan nanang. Danda ni marabyanak nga agawid. Sabado ngamin ita. Dagatang mo ka de, dagiti impagatang ka. Wan nanang. Ay wan, ni Celso ngay. Diyak mo't makita ti kabarbaro a sapatos na. Remwar mo't itay. Ay nawaw, sa dino tinapanan na. Ay, diya mo anak ko, di na mo't imbaga. Ay nawaw, asino ti sirsiripam. Ay kwa, awan ni Celso dito'y balay, kung nakarikap man ang titawa ti kaaruba nanang. Anya, Makadlawa ko na. Tunggal awan ni Celso dito'y balay, kat nakarikap mo't titawa ni Manong Buyet. anya ngay kumati connection na dayta. Amangan mo't no adda milagro nga aramidan dagiti dua. Amangan kunak no adda papapananda aditay ammo nanang. Nasaya at mo't tanagawid kan, Celso. Ay nawa, nakaring ka pa yung gayang bakay. Kung naglakid din naturog ka tarabi imot tay. Sa dino tinagapwam Ay, bakit? Kumusta tilakad mo? ti saludsod ko ti sungbatam. Sa dino tinagapwam kunak. Itayan tigayim ko. Apa Asino agayem mo? Ay nawa, saludsudan mo't lang amin. Apay adi ka makasungbat Adda ilimlimod mo. Ilang man gamin saludsudan. Makadlawa ko na. Tunggal awan ka dito'y balay kat awan mo't nininya di tabalay da. Agpudno ka man kanyak. Agkuy-kuyog kayon samat. Ay nawa, saan nga amin abanag kat masapul nga ikami ti dakis aka ipapanan, bakit? Sana nasaya at kasta? Ay sos, siguraduam laeng asaan apudno ti atap ko. Tano adda maduktalak, talaga adakes kayo adwa kanyak. Hello, Manong Buyet. Napasak ti text mo kanyak, Francia. At nakati pa rikaw? Ay kwa, adala kayat ko amaamuan, Manong. Awan ka di madmadlaw mo kanininya anobyam? Ha? Kas kumaitan niya? Kumpurmi madlaw mo kinkwa na, Manong. No daduma ka di na sungbatan dagiti awag ko kinkwana. No maminsan, kat sungbatan na. Masapol nga ulit-ulitat nga awagan. No kasta nga rod, amangan no pudno ti atap ko, Manong Buyet. Ay nawaw, anyat ko lang. Amangan no pudno ti atap ko nga adda milagro nga aramidan da iti asawa. Anya? Angam di ka madanagan, Manong. Bagaan kanto adagos no adda maamwa. Kunak tupay kat. Talaga alinuluko ti aramid day ja Celso, nanang. Ay nawaw, cellphone mo't ni Celso dayta anak ka. Nabati na iso nabasak amin at chat da iti day ja niya, nanang. Sigurado asublian nanto da ito a cellphone inton madamdama. Anya, At day taniyaw, limad nga kitkita da. Numaminsan kat iti hotel. Numaminsan, di tabalay ni Manong Buyet. ay naglukon dagita tattao. Di da mabaeng iti kastangar aramiden da. Ay nananang, saan amakarik na iti baeng dagiti gatel at tao? Naimbag man ta nalukatam ti cellphone na. Awan password na aya. Adda nanang, ngam ti kam malina, di na sinukatan ti password na sakbay a nagaramid iti kalukwan. Masapol ang maamuan ni Manong Buyet ti may papan iti daytoy abanag, nanang. Naa,
Apa yan, Celso? Agkalkaling etan kamat nagsubli dito'y balay. Nalipatak ti cellphone ko, bakit? Kasapulak dahil dyan ta mga umawag ni boss. Ang mga umawag ni boss mo, wano talaga nga dailimlimad mo. Ay, nawa. Abay, kastamo din ti pa nagsasaong, bakit? Nabasak amin at chatyo kaninin niya. Anya? Naisen kumatlaangan kanimanong buyet. Sos. Awanan kayo itibain. Agpada kayo agatal. Sana po nulay ta. Adda ibidensyak dito'y iso adi kay makapaglibak. Kat ita, kayat ko apumanaw kan iti daytoy abalay. Di kan agpakpakita, ta talagang agburburek ti darak ken ka, Celso. Boyet, Siyak nga raw. di mo matimbagbag ang agawid kagayam ita. Saan sapay mo't analpas ti kontratam? Nasurok ang makatawan mo pa'y laang mat ijay. Sa anak ko mga gawid. No sana kas jay tinarabid mo. Ni, apay akas damot din ti panagsasaom kanya. Gatil ka babae. Amok ti may papan ka na kayo kinsilsaw. Awalan kay ti bae na mga ramid iti kalukwan iti mismo balay kaw. Sigurado akwartak mo't lang ti pinaghutil yaw. Ay, kwa, agpalawagak, Boyet. Saan? Kaya tamangag no nyaman ti palawag mo. Ti kayat kaw. Kat agim pagi kan ta pumanaw ko ay tamod lang. Agwin na swastan. Anya! Ay nawaw, anya pa'y lang ter aramidam dito'y balay, Celso. Oh, Francia, pang-aasim ta pakawanan na ko ma. Di mo namnamaan ang mapakawan kapay. Please, bakit? Ninin niya ti kuntakam. Ano kumangay niya? Kuntakam tauray da kayon ti agdan na. Nakiwin na swas ni Manong Buyat kenkwana. Iso nga agpada kayon anawaya ang mga ramid iti kay kayatyo. Bakit? Saan ko nga ayatin da dyanin niya? Sigot ayatin. Ay, da kayo kaninin niya ti maibagay iti tunggal maysa. Ngamin, agpada kayo agatal. Oh, anya ba nanti bagam, Celso? Kasari tayo kumati anak yun anang. Ibaga yung ikanak pa iti may sagundaway. Ay, nawaw. Apay nga ipilit mo pa'y lang tibagim iti anak ko. Kat di nakakanungaruden ay ayatan. Sana po doon ay tananang. Ay, sos, pang-aasim man ta di nakrangrangan. Nanang, da kayo lang tinamnamak. No siyak lang amay sa nga inaan niya. Nasaysaya atan no agsina kayo iti anak ko. Narigat ti maaddaan iti gatel nga asawa. Mala, nawanan ibagam. Mabalin mo ti pumanaw. Ay, nawaw! Di ka agaramid iti may kaniwas. Aywanam ti panagtalak ti padam atao ken ka. Laglagi pam, ano pa nagtalak ti nadadaal, narigatan amay sublipay. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.